Motsemo tla dumela ngwaneso le nanao ke la magulong a matala ka jeno ke Sontaga bekena a kontumelle hle mebile o be le nna ha re nka leeto le matla la tsatsi le leholo ka jeno kgwedi hlola matsatsi a 24 ha o hola ko la ka letsa katla o le mahlonolo hola o bo hole ke bele hape hona ka jeno ngwaneso ka ngwana ya fihlileng ke re morena o motle ha ke a o lebala wena ya neng a keteka dilemo le dilengwana o dula le moratuwa wa hao khotso ha ya lapeng la hao nka o lebala jwang ya rekileng koloi e ntjha nka o lebala jwang wena ya kenenga ke bona ntlo ya hao ka mo ile ntle ka tenga khotso ke a leboa modimo ke eo ke a leboa hobane ke a o bona wa kena mona ho marangrang a maholo a Lesedi FM ke bona o kena ka matla maholo ke a leboa ke Sontaga Mommamedi e re ke bele ke hlahe ka mane ka KwaZulu Natal mo teng ke bone ngwanana ya le modile 27 bo ausi wa hae balla bare ngwana borona a tla bolawa ka sehloho bare ngwanena o nabile a ena le khemisi o nabile a ena le kgwebo ya hae ya khemisi ba ile ba mothunya mo le mosebeletsi wa hae le wa tshireletso ya neng a le teng mono a leka ho ilwana ntwa ena ha ba ka ba mo fa sebaka o ile ha duma dikulo mme ba di bala hore di ne di feta 10 ke rata hore lapeng leo phephi askisa Mommamedi e mong le mong ya bolaetsweng ngwana o mommamedi e mong le mong ya hlokahalletsweng ngwanamme hle ngwanamme tshidiseha bophelo bona ke ntwa ke a o kopa iphumule meokgo o bohloko o bolaelwa motho eo mo ratang o bohloko o bolaelwa motho eo o ntseng o shebile le bokamoso ba hae o bohloko phephi ke bele hape ke kene le lapeng le hlokahalletsweng ka baka la kotsi ya mmileng batho ba hlokahala mebileng ya Afrika Borwa ke bela ke re le lapeng le hlokahalletsweng ka baka la kotsi tsena tse bohloko tsa mebileng kwano lapeng Afrika Borwa askisa ngwana nyaredi ke a o bona dedication le wena ke a o bona
le wena Phiello ke na le wena Thapelo Maina le Maitu le Lefu le Abuti Stability le Palesa ke o shebile hle Ithabelenga ke o bona e re ke bone le wena Pinki Mono mo le wena o tenga William Makoto Dumela Nanki Hlomedi le wena Thabati Setjabaledi o Ramokgele ke o bona hle Mkolo ke o bona ngwane Sekwena wa Hamalebo Rahaba ke na le wena January le wena o tenga Sylvia ke o bona nano la magulong Masello Dumela o Thabati o Bria koti hletau Paulina Dumela Prince le wena o teng kwano Tshidiso hi Mevisa Dumela o sengona le nano lena le matla la magulong palesa khotso ona jwale kontumelle ke mabenkeleng ha ke khotla mabenkeleng re nke leeto e mwana ho sireletsa le balelapa la hao di-funeral dignity plan tsa rona di thusitse maAfrika Borwa go boloka beng ka ona ka seriti dilemong tse fetang 30 re re o fepheletso e tlotlang bophelo ba hao le ba beng ka wena re lefa ho rentse 24 mme o tla fumana double accident cover ka clientele funeral plan di-plan tsa rona di theko tlase etsa kgetho e tshwanetseng hloko tsa hao e nke ka jeno ho bobebe ha o hlahlobo tsa bophelo ha o tlatse diforomo SMS lesedi ho 34774 ho 34774 Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo ho na le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng ho etsahalang ha batho ba fetang 100,000 ba kopane ho etsa di-alleluia ho fana ka thoriso Dr. Tumi o hlophisitse mokete o bitswang Gathering of Worshippers 2026 100,000 hallelujahs e ba karolo ya diketekete tsa batho ba tla kopana stadiumong sa FNB ka Moqebelo o la 30 Motsheanong thapelong ya bosiu ya ho rorisa ho fumana pholo le ho tiisa tshepo Hallelujah ka tla le lelapa metswalle Hallelujah thapelong ena e ikgethang ditekete di a fumaneha ho tloha ka 180 rands myticket.co.za one stadium one sound 100,000 hallelujahs mokete wa thapelo wa Gathering of Worshippers 2026 ka tshebedisano mmoho le SABC Era o le tsena he mothemotle ha ke kena ke nka mothinya ona jwale ha nka mora metsotso e 20 le motso le monga e re ke tsamaile wena ha hona ntwentle bophelong ha hona ntwentle kwano lefatsheng mona hore ha o le ha hao e be khotso e be thabo fela ha o le lapeng o le ha hawa motho motle ho be monate ha o le teng ha o fihla o amohelwe ka diatla tse mofuthu ke bela ke etsa kopo o seng hona nanong la makhulong a matala ske wa bontsha bana mehlolo o seke wa bontsha bana mehlolo ske wa bontsha bana ntwe o ba kekeng ba ilebala maphelong a bona ke a o kopa o seke wa bontsha bana ntho tse swabisang lelapa la hao ha iske ya ba lelapa la ntho tse swabisang tse hobosang mothemong ntho e tenang haholo ka wela dintho wa tswa wela dintho o palama dintho fela wa tswa ha wela dintho o kena le nthong tse o tsebang hore ha di tshwanele tse o tsebang lore tsena a se dintho tse o ke di batlang man tloela wela dintho dimo man
tloela o kena le dintho kore a kotswe mono etswa ska phaphela dintho a hona le mothemeng re ha kena dinthong yena jwale ebe mafura jwale re ha kena dinthong ebe mafura o kile bona hore ha o ka kopanya metsi le mafura a tla dula ka hodimo gore fumana yena se ile mafura jwale e se ile yena ya tsamang ka hodimo ka mona e se ile yena jwale fish oil motho a iphetotse fish oil ska etsa ntho tse jwalo belo le a fela thota e sale wena o kene jwale ka lebelo le matla nthonye e etsang gore le lwane le qabane lapeng la hao jwale o kene ka lebelo le matla o fetwile jwale fish oil jwale o ka hodimo ka mona fetwile jwale oli ena ya ditlhapi ena o matha ka hodimo e be butle theowa re metsotso e 25 ka morao hora ya borobonga ke a leboa ka taxing ka mo ha o buletse lenaneo la makgulong a matala ke bele ko leboe hona lapeng mono ha o mametse makgulong ko leboe ka koloing ya hao ko leboe wena ya leng kerekeng empa o ka koloing hona jwale hore ha ke kene ka kerekeng pele ke utlwa ditaba makgulong a matala le Sedi FM. Bekeng ena ke ile ka utlwela ka ngwana ya lemo di tsheletseng ya hlokometseng nkgonaye mmaye le ngwanabo me ke rata o leboa ba ke utlwile hore ba mpeng se ba ile ba hlaha moo ngwana ya lemo di tsheletseng ya hlokometseng nkgono mmaye le ngwanabo ntho e bohloko ka ke rata o leboa ya ile nga ema ka maoto go ya thusa lapeng leo modimo mo etse ka hore le hore metsotso e 27 ka morao hora ya borobonga o mametse le Sedi FM sonta bekeng kgwedi hlola matsatsi a 24 dumela ke kopa ho nka leeto le wena ke kopa o tsamaya le wena marieng ana ke ntse ke sa lebale ho phamisa lentswe la ka ho ba sebedisang paola ba sebedisang patsi ka tlung hlokomela paola ikotsi paola e ya bolaya hlokomela le sefuthumatsi seno seo se sebedisang hitara yeno ya hao yeno ikotsi le yona ha o robala itimehle hlokomela le kerese ikotsi le khase e hlokomele jo khase le yona ikotsi haholo ke a kopa e hlokomele tloela ho lokisa disebediswa tsa dikgase ho batho ba sa tsebeng kgase tloela ho lokisa disebediswa tsa motlakase ho batho ba sa tsebeng motlakase bana ba iketsang e ka ba tseba motlakase ba sa o tsebe motlakase o kotsi hampe le wona motlakase wa phatloha ke a o kopa ska bona motho a tla ho wena mona matsoho a le jwang
nala tsena tsa hae di le ntsho ka ke motho ya sebetsang ka thata e ka rotse ba motlakase a tshwere tanyana ya khale e rusitseng o ske wa monka lo monka ai ke o kopa o ske wa monka le ho monka ke se ke lokisitse mo Mamedi una ntlhokomedisa re motaung kare ke jwale ke beile hantle ke o kopa hle mo Mamedi ke o kopa o ske wa leka wa dumella motho a sa tsebe motlakase ho lokisa motlakase ha hao o ske wa leka wa dumella motho a sa tsebeng gase a re tlo o lokisetsa gase o tlo o bolaya motho o tlo o bolaya le bana ba hao o tlo o shwa le bana ba hao tlabana motho a tla ho wena a o shebile matswana o nana hore matswana a tseba ntho a etsa o fumane o fumana tshwere dintho motho motle fumana motho ya na le ntsebo ya motlakase hle ke o kopa Mamedi ka jeno ke bua ka bophelo ka jeno ha re ke re bue le wena ka bophelo ke a leboha Sfeso ke a leboha Richmond Sekoti re lebohile le wena ke a o bona le wena tlale ke a o bona Facebook nye kholo ya Lesedi FM ya mashoma mabedi le metsero bommetsotso le ba horeng ya leshome khotso Moselantja o teng kwano Tshepo le wena Sandile le wena Dipuo dumela Lawrence ke a bona o kene nanong la makhulong a matala e mon le monyake ding hlongwane ke a bona hle monna ke a bona bongane nkadimenga le wena ko shebile hey Ricardo le wena o teng kwano le wena Keisha ke dutse le wena hle ngwane so mmakwena wena ngwana mokwena ke na le wena ha ke la kaletse sehlopha sa Ntate Khoza Mahlonolo ha le mona se hapile liki ya Afrika Borwa Ntate Khoza rola kaletsa Mahlonono mmoho le sehlopha sa hao le batjha ba bapalang mo le mong ya sebetsang hlopheng sena sa hao re le lakaletsa Mahlonolo re bele hape ka jeno papading e tlang ho bapalwa ya hlopha se tswang kwano lapeng Afrika Borwa sa Sundowns re kope ho ya hodimodimo hore a ithuse ka jeno e hlole papadi ena mane Morocco metsotso e mashome mabedi le metso e supileng hantle fela pele hora ya leshome motho motle dumela mo Mamedi e motle khotso bophelo mo Mamedi ho na le nako enngwe mo bophelo bo ka o tsietsang ho na le nako enngwe mo bophelo o ka nahanang hore jwale bo bapala ka wena
Hona le nako nngwe mo ka re nna bophelo ke bo batle, bophelo ke bo hloile. Hona le motho ona jwale ya reng ha ke bo batle bophelo, bophelo bo thata. O re bophelo bo thata. Motho mong a ile ngatla ho nna a re motaung wa tsa bophelo bo thata ka re compared to what? Ka re ha o nna o mpolella hore bophelo bo thata ha o bo bapisa le eng? Ka re motaung o thata e mona motaung bophelo bo thata, bophelo bona motaung bophelo bona bo thata ka re ha o bo bapisa le eng? Compared to what? Kopa tshwarelo. Ka re bophelo bo mpolellang ka bona wena bo reng bothata bo boima ho thata ha o bone le ho molemo ho phela ka re ha o bo bapisa le eng? Ara ku utlwisise lentswe lena ha hore nna bophelo ke bo bapisa le eng ka re ha o bo compare le eng? Ka jwale ke batla o nkutlwise hantle ha o tla ho nna o lla hakana o le monna o re bophelo bo thata ha o bone hore o phelela eng ka re ha o bo compare le eng bophelo ha o re bothata. Rawle chena he motho ke kofe ntokozo mbambar kubo bonke uThixo akurike kofe ntokozo hanyane. Ha hallelujah, amen, hallelujah. Ke a leboha wena ngwanana, ke a leboha ntokozo wa hambam. Wacha wena mothemotle. Hona le motho ya llang ka bophelo hona jwale. Hona le motho ya reng bophelo bo mo makaditse. Bophelo bo kanna ba o makatsa. O no batla bo makatse mang? O no batla bophelo bono bo makatse mang? Ha bo sa makatse wena. O no batla bophelo bono bo tule mang? Ha bo sa tuli wena. O no batla bo makatse mang? Bo keke ba makatsa mo aisane wa hao. Hobane wena o batla hore bo makatse mo aisane wa hao. Bo tla shebana le wena bophelo bo matsongana hao. Bo tla shebana le wena bophelo. Nako nngwe bophelo bo ka o tsudisa. Wa sala o le tjena bo ka o tsudisa bophelo nako nngwe. Nako bophelo bo ka o bontsha dintho tse o neng o sa hopole le ho hopola hore o ka di bona bophelong. O neng o sa hopole hore o ka di bona bophelong. O no khore ho hang ho no sa fihle ho wena hore ntho e ka re nyena nka e bona bophelong. Bo jwalo bophelo. Bophelo bo ka o tsokotsa. Bophelo bo ka o tsokotsa. Ba o tsokotsa bophelo, ba o etsa washing. Bo ka o tsokotsa bophelo, ba o etsa washing. Nako nngwe bophelo bo ka o furalla le ho furalla. Hona le nako e bophelo bo ka o furallang ka yona. Ho be le nako eo bophelo o ka bonang e ka boemetse ho le wena. Hona le nako eo bophelo bo ka o shebang ba o makalla. Ba o sheba bophelo ba o makalla. Nako nngwe bophelong ba hao o ka qetela o bona motho e mong le e mong e le sera sa hao. O ka qetela o bona motho e mong le e mong bophelong e le sera sa hao.
nako nngwe bophelong o ka nahana le dintho tseo sa tlamehang o di nahana, o ka nahana le dintho tseo sa tlamehang hanyane fela le hore o di nahane. Bo shebile bophelo bo makalletse hore o mang o yeng wena. Bophelo bontshe ha hao, bontshe ha hao bophelo, bontshe o tswe ha hao bophelo. Bophelo o hloye bophelo jwalo ka monnenwa a ileng a tla ho nna a re ha ke bo batle bophelo ke bo hloile, a re bophelo bo thata ka re ho yena ha o bo bapisa le eng. Ha o re ho nna bophelo bo thata, ke a utlwa hore bo thata empa o bo bapisa le eng. O la tsama le kgolokgolo ya tsama butterfly, ha o bo bapisa le eng. Ha o tla ho nna o lla o heletsa o le monna o theola meokgo o re bophelo bo thata, ha o bo bapisa le eng. Wa tseba nako nngwe bophelong ba hao o seke wa kgolwa dintho tse ding tseo di nahanang. Nako nngwe bophelong ba hao o seke wa kgolwa dintho tseo o di nahanang, seke wa di kgolwa. Mpinane ke a leboha Francina, Dieketsenga ke a leboha Ntusi ke a bona, Molo ena tlale ke a leboha hle, lo ena Disebo ke a leboha ha o kene nanong la makgulong a matala, Malehlonolo ke leboha haholo Tefo Phamotse, le wena Sonti Joyce, le wena NG Siema wa re jo bophelo ntate Motau, bophelo bo ka o tsudisa, bophelo bo ka o tsudisa, bophelo hey bophelo bo ka o tshehisa ka batho. Bophelo batho ba ka tsheha ka wena, ba tsama ba qoqa ka wena, ba tsama ba nwa ditie ka wena, ba tsama ba inwa majwala ka wena. Bophelo bojwalo bophelo. Empa re ko botse mo mabedi hore bophelo bo be jwalo ho wena, na o ile wa batla hobaneng bophelo bo le dinale tse kana ho wena, hobaneng bophelo bo le meutlwa e mekana ho wena, hobaneng bophelo bo ntsheditse marumo, hobaneng bophelo bo supile ka marumo, na o ile wa nahana? Ba bo qala bo supa ka marumo, ha bo supa ka dinale, o so bile o lla ka motho a itseng, o so bile o lla ka motho a itseng. Ho na le mothemeng o bophelo bo mo etsetsang jive, kore ho yena mona di a duma ntate, ke bophelo di a duma, di a mporoza, di a duma, bophelo bo mo etsetsa jive e thata. Motho a ba re ke lowe, motho a ba re ho na le nkgono ya itseng ya ntoyang, a ba re ho na le mang ya itseng ya nketsang tjena. Nako nngwe ho rona hape o tjhaba se setsho, motho a qetella bolaile motho e moholo, a mo kgakgathile a mmolaile ka sehloho, a re motho enwa o etsa hore bophelo ba hae bo seke ba tswela pele, motho enwa o etsa hore bophelo ba hae bo eme. Ke itse ho wena ha o re bophelo bo thata, ha o re bophelo ke mona o sulafalletswe ke bophelo, o tla o re mo mamedi ke mmutsitse motho ona tlileng ho nna, ke mmutsitse ka mmotsa o nang tshebile mahlong ka re ha o bo bapisa le eng, ka re o re ho nna bophelo bo thata,
o theola meokgo mo ke a dumela ke a utlwa empa o bo bapisitse le eng compared to what ke la ba ka mo phaphela ka bua sekgowa kore hanyane ke late doni mana kore doni ya kwatamele hle mona kwatamele oh yes Jesus amen and amen When nobody cares about me, when friends have neglected me, a miracle happened in my life. He lifted me up. He lifted me up. Jesus. Oh Jesus, He came down and lifted me up. And He lifted me. Ah. Yeah. Oh yes. Oh Jesus. Ah, hallelujah. Yeah. Oh yes. Yes. Yeah. Atewe modimo atewa. Ke utlwa walla hona jwang. Bophelo bo tla o tsokotsa. Bophelo bo ka o bapala. Bophelo bo ka o duba. O ka tsama ka maoto wa tsama ka o na le koloi. O ina le dikoloi bophelo ba o tsamaisa ka lotofatse. Bophelo. O na le ntlo bophelo bo ka o etsa o tsamaye. O kopa maroko. O sebetsa bophelo. Bo ka o etsa o tsamaye o kadima ditjhelete. Tsamaye o kadima ditjhelete. Tsamaye o kadima ditjhelete. Bophelo. Mpa ke hatla. Na le tabe ke batlang ho ibua le wena. Hona ka jeno. Wena ya re bophelo bo anjaivela. Bophelo bo mpontsha jaive. Hey, bothata le mechanic o blacklistwa lebitso ka phoso ka botlhalo ntle le kgang. Client Legal e fana ka tshebeletso tse hlwahlwa tsa molao ho Maafrika Borwa ohle. Diplane tsa rona di theko e tlase. O ka fumana tshebeletso tsa molao tse fihlang ho boleng ba 745,000 rand ka selemo. Recover ditaba tsa setjhaba, bohlokotsebe le tsa mosebetsi.
Makweta a rona a naha ka bophara a emetse ho tshehetsa hora tse 24 ka letsatsi. Ebile dipolane tsohle di kenyeletsa thuso ya beili ya 5,000. Hallelujah. SMS lesedi ho 39771. Ke lesedi ho 39771. Clientele General ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance eo e seng ya bophelo. Dipehelo di fumaneha online mmoho le tefelo tse tlwaelehileng. Bana ba holang ba hloka ho eketsehileng. Hallelujah. Nestlé Nespray e ba neha ho eketsehileng. E fana ka di-vitamin le Hallelujah. di-mineral ho thusa hore ba hole. Pakana e diang ho fela hore tjhelete ya hao e tsebe ho sebeletsa le ho feta. Jwale neha ngwana se a se hlokang. Monele Nestlé Nespray, always giving more. Yes. Kumelela karolo ya hao ya 2 million rand ka Standard Bank ho fela tsatsi le leng le le leng. Ho kenela bula account efe kapa efe e tshwanelehang ho app kapa lekaleng. Na o se o le customer ya Standard Bank, ingodisetse Standard Bank Connect online ho iphumanela monyetla o ekeditsweng wa ho kena tlhodisano. Standard Bank ke molekane wa semmuso wa dihlopha tsa rona motho tsa naha. Standard Bank ke mofani wa ditshebeletso tsa ditjhelete ya molaong le wa mokitlana ya ngodisitsweng. Ho na le melawana le dipehelo. Ha ke tsebe motho motle ho na le ntho e reng ke bule mehala. Ho na le moya o ntshutsutsang hore ke bule mohala mo mamedi a mpolella hore hona jwale bophelo bo mo etsang. Mo mamedi a mpolella bue le nna hona jwale ke bule mehala a bue le nna hona jwale hore na yena bophelo bo mo etsang. Hona jwale jwalo ka re bua hore bophelo bo mo etsa eng hona jwale. Bophelo bo ka etsa hore batho ba nahane ntho tse ngata, ba nahane ntho nako nngwe ba nahane ka so kopane hloho. Ba re motho ena e sa le yena eno motho ono wa hlanya. Batho ba bue ba tjho wa utlwa kitseng ba tjho jwalo ba re eno sa hlanya eno. Boka o tsosa o seng hona wa tswa wa tsamaya bophelo o sa tsebe hore na o ya kae bophelo. Bophelo ngwana mme bo kgona hore ha bo hlasela, ha bo duba, ha bo roba, ha bo ntsha bohlale. Ho na le nako nngwe nako bophelo bo ntshang bohlale. Ho na le nako nngwe nako bophelo bo ntshang botleva. Ho na le nako nngwe nako bophelo bo ntshang o tseba haholo. Ho na le nako eo bophelo bo ntshang ho nahana le hore o a tseba o sa tsebe. Ke bophelo bo. Mme bophelo bo etsa jwalo. Ho na le ntho eo bo intshang ho wena mona hore hantle ntle wena o mang. Hantle ntle wena o mang. Semelo sa ho kore bophelo kore bophelo bo etsa hore hantle ntle kore jwale bo batla jwale bo sututsa hore hantle ntle wena o mang. O mang. Nako nngwe bo bontshe bophelo gore ntho o iphelelang bo bontshe gore a ko bona o phelela eng. Bo bontshe bophelo gore a ko bona o phelela eng. Bo bontshe bophelo bo bontshe bo e behe hantle ntho o di matafole. Bere a ko bona o phelelang. A ko bona ntho o iphelelang. Bona o phelela eng. Bona ntho o iphelelang.
bophelo empa hona moo hobane bophelo ke mistress, bophelo ke teacher, bophelo ke teacher, bophelo ke university ba ruta, bophelo ke TVET, bophelo ke college ba ruta, bophelo ke college, bophelo ke TVET, bophelo ke technical, bophelo ke university, bophelo ke skolo, bophelo ke sedikadikwe sa ditebele, bophelo ke sedikadikwe sa ditebele, bophelo ke lebala, bophelo ke lebala, bophelo ke skank boroto, bophelo ke skank boroto, bophelo ke skank boroto. Mamela ngwaneso, wa tseba ha o hlaha dintho tse ka reng tse, ha o hlaha ntho tse ka reng tse bophelong, ke a o kopa batla moo ka dulang teng o le mong, batla sekgotlwana sa hao moo ka dulang teng o le mong, hona lapeng moo, jareteng moo le mong o dule. E re ha o qetile o itekole, o ipatle, o tshware pene, o ipatle wena, o itekole wena ka wena, o itlhatlhobe wena ka wena, o tshware pene, o ingole wena ka wena hore o itlhatlhobe hore ke mona ke nna ke mo, ebe a se nna na, ebe a se nna na ya yentseng hore ke be mona mo ke leng teng ka tjena, ebe a sena o ko ipatle, o ko ipatlitse, o ske wa kholwa ntho ye nngwe le nngwe bophelong ba e tlang ka mona ka hlong ena hao, e tlang ka mona ka bokong bona, gore o ko ipatle, o dule fatshe le mo, o ipatle, o nke buka o ngole, tshware pene, o ngole, o itlhatlhobe o ngole. O re ntlha ya pele kapa o ka nna wa qala tlase kwana 10 ngole, e re ke etsa mohlala o bo re bophelo ba ka ke phela ka hodima moputso wa ka, khorongolo hore wa tswa hore keng ke phela ka hodimo go moputso wa ka, ke fumana diranta tse 10 empa nna bophelo ba ka ke bo beile diranteng tse 20 kapa diranteng tse 18 kapa ke bo beile ka hodimo ka ranta fe, ngole fatshe hore nna ngole, o ingole ntho, o ingole fatshe, ke etsa mohlala.
re kelate moruti maine metsotsong e leshome ka morao hora ya leshome re tla be re ya mabenkeleng metsotsong e leshome hantle fela ka morao hora leshome re tla be re nka mabenkele re tla be re potlaka le yena re ya mabenkeleng moruti maine dumela Mofokeng. Phoka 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 metsotso jwale re ho mmedi ka morao hora ya leshome ngwana mme kopana le nna ere mothemotle ha ke tsoma phoka ke batla ngwanenwa wa Chiefy ke be ke re o mothemotle re rutle moruti maina o sale teng o tla re inela matso metsing hle re kopa tshwarelo haholo moruti maine khotso moruti wa ka ha utlwile o nyoloha ka yona ho yona ke ne ke sa dudiseha haleluya ha o re bophelo bo thata ya ba ke a motsa mothenwa ke re a bo compare le eng ntshwarele maine o re ho yena ha re bophelo bo thata oh yes ha ke nyena ye re ha we ho pula kapo ye we tseba o tlang hore bophelo bo thata ha re ya maine ha re tsamaye hle monna tate Motaung ka jeno lena ha ke tsebe hore na modimo o buile eng le wena maine man empa yena e kene ntlong ye nngwe le ye nngwe bophelo bo thata maine mane man yena tate Motaung e kene hohle e o batla hodimo e ya fatshe e ya pharalla dikarolong tsohle re na le mantswe ona tate Motaung a re bophelo bophelo bo thata ebile o re motho ya nang le a bua le wena o itse o hloile bophelo haleluya hloile bophelo bane dintho tse etsahalang bophelong ba hae ke dintho tse wa sa di utlwisise amen ntate Motaung hore dintho tse mo etsahalang ha kgone ho di emela ke ka ho ba re ntate Motaung ke bua nnete ke hloile bophelo ntate Motaung ha ke tsebe nna ke manye re bua le yena o se hona ya reng ke hloile bophelo lefatsheng ka ska ka kopana le mana o ka ha ska hlantshwaetseng he bophelo bophelo ha ke bo batle ntate Motaung morena Jesu o ile a bolella barutwa ba hae le tla le ba hlobola bangata lefatsheng haleluya o ba bolelletse mme o bolelletse rona re le tla le ba hlobola empa betang dipelo ba ne ke hlotse lefatshe bophelo bona di dintho tseo re sa di lebella ntate Motaung ka lebaka la nako ke kopa o ye leqhepeng la makgolo a mashome a mane a nang le metso meraro ka jeno le ha o ya bukeng eo leqhepeng le ke kopa nna le wena re ke re be borakgwebo re tlo sheba temana ena ka leihlo la business 443 ntate Motaung re bukeng ya Jobo empa ke kopa ke re mo atamela ka tsela ya o soka a atamelwa ka yona bophelo maine bona di dintho tseo re sa di hopola ntate Motaung nna le wena re ibrele tsa kgwebo haleluya re lo etsa ntho kgwebo e bitswang due diligence ke yona re lo etsa re lo penya re lo sheba rona kgwebo yena e na le eba ke mana ya pele khaulong ya pele monna
ha e tloa e sere monna o na le teng naheng ya Utse. Lebitso la hae e ne le Jobo, e ne le motho ya tsamang ka ho loka le ka bokgabane, ya tshabang Modimo, ya sesefang bobe. Ke ema hona teng mona Maine re kgone ho ya mabenkeleng. Na ke monna Re ya mabenkeleng wa Utse. ema hanyane moruti Maine, hanyane fela re tshware mabenkele hanyane fela Mofokeng hanyane. Monyeteng wa ho ba mohlodi ntweng ya ho fumana sephei se hlwahlwa sa setjhu se rotisang mathe pakeng tsa ditshebeletso tse nne tsa radio e leng Ukhozi FM, Umhlobo Wenene FM, Lesedi FM le Motsweding FM e tla tshwarelwa The Bread Box Bakery and Studio Shop A2, Carl's World Deco Center, Corner Harry Gallon and 5th Road, Halfway Gardens, Midrand. Mohlodi ya tla kgethwa o tla ba monyeteng wa ho hapa 20,000 rand kontane ha risepe ya hae ya setjhu ka hapa hara diteišene tsena tse nne. Setjhu sa hao e be se sa lebaleheng, se etse sebe nqo ka kno ho na le melawana le dipehelo. Aufbop e teng molemong wa hao, e seng fela ha o hlokahalletswe ke moratuwa, empa le bophelong ba ka mehla. Haeba o setho sa Aufbop mme o hloka tshehetso ya tjhelete, o ka etsa kopo ya kadimo e fihlang ho 8,000 rand. Etsa kopo ho aufbop.co.za. Aufbop Personal Loans ke kadimo e utlwisisang hore na bophelo bo tsamaya jwang. Dikopo di tsamaisana le tlhahlobo ya dikoloto. Aufbop Financial Services ke mofani wa mekitlane ya ngodisitsweng NCRCP 19411 ho na le dipehelo. Moruti Maine re tlabela re khutlela mabenkeleng metsotsong ya 20 ka morao hora ya 10. O ka tswela pele Mofokeng. Sheet tsa motho Hey, re bone di-income statement tsa hae, re shebe di-cash flow tsa hae. Moruti Maine jwale ha e ka re bua ka tsa kgwebo, ke kopa re mo atamele pele nanong la makgolo. Jobo a shejwa ka tsela e. Amen. Temana ya bobedi e re, ntate Motong e re, o na tswetse bana ba supile le baradi ba bararo. Ya boraro e re leruo la hae e ne le dinku tse dikete tse supileng le dikamele tse dikete tse 3 le dikgomo tse lekanang dijoko tse 500 le diesele tse tshehadi tse 500 le bahlanka ba bangata. Monna yeo ona fitisa bana kaofela ba botjhabela ka boholo. Ntate Motong ha re sheba Jobo re bui ka leruo la hae, empa hopola momamedi taba ya rona ke ena bophelo ba re hlahelwa ke dintho tse re sa di lebella. Hallelujah. Ha o le jwalo ntate Motong o itse maemong a jwalo ho na le ntho e tshwanetseng re etse momamedi. Ke kopa re ke re shebe Jobo, Bibele o na le dinku tse dikete tse supileng, a na le dikamele tse dikete tse 3, a boetse hape a na le diphoofolo ntate Motong tse ka lekanang dijoko tse 500. Bua Maine, bua ntate. O bolela hore ntate Motong o na le dipholo kapa o na le dikgomo tse 1,000. O na ruile ya ntate Motong ya fetela a na le diesele tse tshehadi tse 500. Jale ha re shebe ka leihlo la kgwebo ha e ba Jobo. Ebile re bolela taba ntate Motong ka mantswe a re bophelo bo hlaha kapa bophelo re hlahelwa ke dintho tsa re sa di lebellang, dinku tse kete tse supa. Bibele ha ya re bolella na o na etsa eng, empa ntate Motong nna le wena ka leihlo la kgwebo ya pele. Yes sir. Jobo bona le industry ya diaparo kapa textile industry. Ai Maine hobane o na kuta dinku tsa hae boya a bo nka ho re etswa diaparo ka tsona. Kakata
Ntate Motau ke reisha mo mamedi tsamale rona dinku tse dikete tse supileng boya ba teng he motho ena le se dinku fela padi boya bona bo rekisetsa industry etsang ya phara mohlomong ntate Motau ona la di shares company tsamaya maine tsamaya hle monna ya bobedi ntate Motau bebile re bona a ina le dikamele tse dikete tse di kamele nakong ya kgale di ne di sebedisetsa ho isa dintho fela hore Jobo o na le industry ya logistics o na le industry ya tota dintho di tloha Bloemfontein Dongia Venberge di tloha Venberge di ya mane Mathabeng e ne le mofuta wa kgwebo o Jobo a neng a le ho o na le transportong tswela pele o na le transportong kakata mpayena ya lori bane o sebedisa kamele kakata Ntate Motau ha wa bona ona sa sebetsa fela ka tsena tse yang hole empa le bona sebetsa ka tsena tse leng haufi bane bebele e re bona a ina le di-esele tsona local transport ke kopa ka le shebe Jobo ka leihlo la kgwebo a logistic fela empa re mo bona ke le ka hara taxi ina Ntate Motau ka di-esele tsena a kgona phase 1 a ba isa phase 3 ba tloha renkeng a ba isa hae Jobo e ne le mofuta o jwalo wa motho ke nnile ka mo tlodisa mahlo Ntate Motau ke shebile dinku empa ke sa utlwisisi hore ho na le mao a neng a hlile a sebetsa teng Ntate Motau mo shebekeng Jobo okay o tra kamele ho bolela o ke tsena dilori tsena tse kgolo amen Jobo o industry ya ditekesi ba nda ho tlosa samane empa le bakeng se le se ya o qetela amen bebele re bona a ina le dikgomo tse ka bang dipholo tse ka bang 60 monna e belela hobane ho ne ho jalwa ho ne ho le Ntate Motau re buile ya Jobo re mo shebile ka leihlo la kgwebo amen ka ta mo sheba o tlama ntse ha are mmela ka bophelo bothata a letsatsi le leng ke shebile na ai maine ai mama ya shumele na le metsi meraro khaulong ya pele bophelo a tsile botswa bebele ka letsatsi le leng ha ba hae le baradi ba itshaba ina tse ini katluma ya go pula le ba bona ha fitlhele mo sa bana ba jo Mommamedi motlere hanyane ntate maine o tsama a ntsa kgaoa technology ne batla o re etsetsa mohlolo metsotso le 17 ka mora hora ya 10 ntate maine ke tla ho wena ka tsatsi le leng ha thwe bana ba hao bara ba hao ka tsatsi le leng Mommamedi una le ntwe ke nahanang ho yetsa kwano mona hona jwale hobane ke na technology e batla hore phoqa haholo le mora maine fela ke tla leka makgobonthiti una le ntwe ke tlang ho ileka kwano ka potlako a tla tsebe o kena mona pele re ya mabenkeleng pele re tshwara mabenkele wow pele re tshwara mabenkele hle Mommamedi ke tla leka hore ke kopane le maine ka tselanyane nngwe itse pele re tshwara mabenkele mora maine ke batla o kena ho wena hona jwale mofukeng wa ka e re kutlo hore na e re tle ke kene ho wena o moyeng hona jwale ntate maine ka hona ka mo ke kene le wena ka teng e re kutlwe hantle hore na o a nkutlwa mora maine o a nkutlwa ntate Motau nku utlwa hantle tswela pele ka Jobo motsotso fela pele re ya mabenkeleng ntate Motau nka letsatsi le leng bebele re temaneng ya 10 ka letsatsi le leng
ha ba wa se ba la ba ne ba e tsa ba e ka tsula mo bona mo wa bona ha ke shale mo sa go tso bona di khomo di ne di lema di yesele di ne di tsula pela tso ya ba sabia ba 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 di wala udimo ba di ai man Atimo telo kintsha bana datama ta ukwa di chamele eleng monja wa asebe sante le kaleng lema papa ida story ya ko ya ba ho oh yes di di mo tsai tsai ma utelo kintsha ai man utelo kintsha datama ta mama ya de shome lema de tsitsine tsine mo plela ya sabua hati kai marino Wamukimo wina wakimo uchisitani mkuni badisa upola mkubwa ya moanfa register for industry ya via Emma Patua se papa clientele kushisa hore go boloka ba ba ratang ka seriti go bohlokwa diplan tsa rona tsa lepato di lefa kontane na konya hora tse 24 o fumana airtime ya 200 hang ha o kenya claim plan engwe le engwe e cover batho ba 13 SMS le sedi ho 34774 ho 34774 clientele life ke mo ba ditshebeletso tsa ditšhelete le mofani wa insurance ya bophelo hona le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng ebe ona le tsitsipano ho ka isa mathateng a bokholo a jwalo ka ho hloleha motabong high blood lefu la tswekere jobo re mo shaba jwale ka ihlo la kgwebo ona ruile ene le morui ona na le tšhelete ana le leruo Muruti maine jobo oh yes how about the man I am showing them the meeting raro can it taxi hey wana tano kata ujani mkutai Jobo ha kone to papa ni mane nfe bo supply industry ya textile. Kemana ya shomele na metrics kupilenge ya barasa huwa. Kabwe na hati kaimo na kaole bali papa teta. Banneheletse dikamele. Ba di hapa ba bolaya le ba disa ka le rumo ke phunyuile ke notsi ho tla o fa ditaba tsena ho tla o behela Hey, dinner area was a who had a monare, Baraba, Baraba. Man. Banaba, Java, Nita, that the Mutama Ketsimina, Kiman Aga, Emelan, Tavana, Munayema, Katachimu, that the Mutamu, Katachimu, no pillow came to it on Java, when I didn't come with him, that the Mutam transport in that very locally in Java, Yama Levasino, that the Mutama Lemacrasi, Kaletsatsi, Look and lose and not share. I see. I'm clever. But you don't need to manage the and I live in cost to take up 1 minute. I know that I'm down. Get the idea. Oh, giving talk. You keep on a channel. That's my number. Oh, yes, sir. I'm not sure. I'm looking to you. Kintwejwa mbupilo. Jomala shwa kintongo ndiwe. Khwebo hohle wa fela. Takamo down di tsawa. Tsemole ngwe ya sinyela. Bana ba shwa. Takamo down. Emmayelo amana le bana baba. Hallelujah. Ifula bantabe amafonso. Bopelo chicken treasure. No, yeah, be fine job on the Papa, the couple of Sheba, how we are Pijama, Obani, my Emma Azwa, never job of art, not to make it no God to say. Mema job. Art. That's how we are now. How we are not, my man.
Jotse phela na chibu. Da le moratua. Wa ka mo di wena. Maine Ha o ka tana wena o. Rwa ka modimo a o qeta le wena o shwe. Bophelo ke ntho e jwang hobane o lebelletse hore ke yena motho a tlatla a o tshehetsa a o fa dipolelo tsa kgothatso empa ke motho a o tetebetsang o na le momamedi ya ka phatang hore ha o na ntho e bohloko jwalo ka yena moruti ba ile ya hore ebe o kopane le diphephetso bophelong motho a tshwanetseng a o thuse a o kgothatse a ba o tetebetsa ntate motho o sheba temaneng ya mashome a mabedi e ba re tlhatabeng ya hao yaba Jobo o waema a hahola kobo ya hae a ipeola hlo a itiela fatshe a khumama a re ntate ka o ke ile le ya hore Jobo ha maemo a tsena Kelello e tlo fapana. O tla ba hlanya, tla ba tla sa tsebe rona taba tsa ikeng. Ke a dima mantswe ha mo mamedi. E ska ba ya feta o ka lebala eng kapa eng empa ena o entse. Bua Maine. Re maemo nga jwalo tseba mo o dulang teng. Ha, Maine. Ha dintho di pota ba tla mo ka dulang teng. Ha dintho di pota. Tony Sapopane, apoye sebaka space, sa hao mo dulang teng o nnosi. Ha dintho di o putela, di o shebile di o jaivela. Ntate motho o saba lo tswela ka ntlha bane batho ba tseba taba ya hao e dutse social media o tsaba le hore o ka ya tshela mafura ba o tshelang mafura teng ka baka la diphephetso tsa bophelo o re maemong a jwalo ba tla sebaka. La temana yena ya mashome a mabedi. Jobo ha hona diaparo sa hae. O ipeola hlooho. Wa khumama. Ha hona motho a phela hae. Ya philiki ena. Jwale o etse nako ya hao le Modimo. Tswela pele nna. Nna ha di sa sebetse. Apo tjene phaposing. Wa tseba ntate motho o motho a na le hole. Ha na bone Jobo a tshwere le hare. Ona a nahana hore Jobo o lo nka bophelo ba hae. Empaneng ha na beola hlooho ya hae. Jobo o na re ho Modimo. Ntate ho na le dintho tse ke sa di utlwisising. Kane ha ke beola hlooho a ko ntjhafatse tsela eo ke nahanang ka yona. A le moriri fatshe. A ko kale kelello ya ka fatshe. A vishini fatshe. A ko kale meralo ya metjha fatshe. Batho ba le ba nahana o fedile. Jobo a kena phaposing. A beola hlooho re Modimo o ka mpha moriri o motjha hape. A mpha di-idea tse ntjha hape. O ka mpha business tse ntjha hape. Modimo ka Modimo a ntho tse kgolo ntate re tla o sheba kgaolo ya bobedi temaneng ya borobedi ke a ho yona moruti kgaolo ya bobedi temaneng ya borobedi e re ke bone kgaolo ya bobedi mtemontso ya kae le wena nako e re tshwara tjena ke mo kgaolo Maine mphe hape man anka mo re reng anka lengeta ho ikgwabitla ka lona a ntse a dutse thutobolong seo sebe mo o dulang teng momamedi ka ane kgaolong ya pele temaneng ya mashome a mabedi lehane le neng leo a neng a ipeola hlooho ka lona o na le Modimo ntho kelello e ntjha oh yes hore ke shebe maemo ana ke tsela yo batlang ke a shebe ka ona amen empa kgaolong ya bobedi monna ya dulang ntlong e ntle temaneng ya borobedi bebele re a nka lengeta a ikgwabitla ka lona a dutse thotobolong man ntate motho ke kopa ke ofrempa lebaka la hore a dule thotobolong thotobolong re a tseba ke mo tshelang dintho tse sa hlokahaleng tshelang dintho tse ditshila tseo ntate motho di thole re sa di bakeng tsa tlung re
isa photobolo. Oh yes. Jaba haya photobolo wa ho modimo. Ntate ona le ntho tse ke sa di hlotseng. So ke kopang ke ntse photobolo. Modimo wa ka ona le dintho sensitifying bophelong ba ka ke kopa ke di lahlela photobolo. Ai! Go ya rona tsama le rona. Jaba ka sa utlwisisi. O ka le ba dulang teng ka ntho. O dula phela modimo ya ntate mo ka. Yo sale ntoma le o di gapa ke sia photobolo. Yes. Ala mo le ngwe o re ba tloba se ile ha kae ke sia photobolo. Modimo so ya ka se ke do se. On prend attention. Pour le ngwe. Male ke sia photobolo. La sala mo ndaka ka di tsona morena Jesu. Ha bo phelo bo sa sebetsi. Ha ona le dintho le diphephetso modimo wa rona a ko re fe kelello entle. Oh yes. Re se mahlo a hao. Hallelujah. A re thuse tsena tse re sa di batleng re di lahlele photobolo. Ska ba ga di lata re di tlohele photobolo. Hallelujah. Go nyama o tsewa lahlele photobolo re rapela hona jwale. Oh yes. Ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen. Re seke ra di lata re di lahlele thotobolo. Re di tlohele thotobolo. Ao maine di tlohele mo ska ba di lata. Le go shamba ka ba shang ho hopotsa go shamba phelo bo ne bo le bobe. Man. O hana go tshela photobolo. Go ba le tsio ya re tshwanetseng. O hana go tshela bohloko le dikgape. Ha re tsebele pele go ba batho ba ke botona le mokgwa wa go hopotsa thotobolo. Ya tlemaine o re ke hana ya thotobolo. Ke a tsena go na le dintho tseo ke di lahle. Phoso ke o ya ha ba batla o ye. Phoso ke akama ba re o ya tsekate mo mameli ya ke tsene na o ka o na le ntho le di tshwane thotobolo. Ska ba hlotso ya thotobolo mo mameli o ka ska ba hlotso ya thotobolo. Lahlele mo matswabi mo hlopo mo khathana. Lahlela photobolo mo tsewa. Lahlela photobolo. Ntate Tau moruti maine o yo buima ntse ya mmatla gore re fe modimo sebaka. Amen. Hallelujah. Ai motho motle re fella o ka le reka lenaneo lena ya eba lenaneo la hao. Hona jwale re kena tshebeletsong ya o seng hona. Amen. Amen. Hallelujah. Bye bye.